Agtrab-trabaho ti asawak iti may sa car company. Adamot trabaho idi manang ngam pinagsardeng nak ti asawak idi mangrugin nga agiskwela ti anak mi. Agur-uray iti promotion ti asawak, gapo ta iso ti may sa pagpilpilyanda nga agbalin a manager ti kumpanyada. Rugyak nga rod ti agsalaysay, iti naminsan a nasapa a nagawid ti asawak. Ne, nasapa ka mo't asimang patita, Chris. Wanela, nasapa nalpas dagiti trabaho di office. Kaya naggapo kami ni Timay sa client. Idinalpas kami nag-meeting, nagdiretso ako na nagawid. Kumusta mo ti sales yu ita? Mas daw kami nga ron tagalatang imato ti sales me. Ado tagatang itilugan. Isa nakargaro man itanti traffic. Hanggang no para kada kami, syempre, advantage mi dayjay. Ta bigla nakabawi kami iti sales kalpasan ti pandemic. O, di nasaya at no kasta? Kan, saan ka di? Amay saka kadagiti pagpilpilyan da ma-promote a manager ti kumpanyayo? Isupay nga ron dahi tati may sa arason makapaya nagawid ka nasapa. Ada nga min ipadamag ko kon ka. Anya day jay? Good news ka di day ta. Anya ti panagkunam. Mabalin ka di ibagamon. Magagaran ako na makaamon no anya day tang ipadamag mo. Amumin o sino tagbali na manager mi, bakit? Ha? Nakapili dan? Sino nga'y? Sino pa'y kuma? Siyempre, ito'y asawa ma. At niya? Wow! Oh, agyaman ak, Diyos ko. Congrats, Chris. Thank you. Talaga mo't deserving kang agbalin ang manager. Tanagagat kang agtrabaho. Ay no, maragsakan at parakan ka. Para kada kayo dito a promotion ko, Ella. Kamaudyanan na. Nagbunga mo't langan ti amin arigat ko. Agyaman tayo iti Diyos. May samanan aparabor ti impaay na iti pamilya tayo. Mommy, apay very happy ni Daddy. Adaming good news na anak. Anya, Mommy? Na-promote ni Dadim iti work na. Manager ni Dadim, anak. Wow, very good ni Daddy, Mommy. One. Iso asika, lalaingam di school mo Tapno adamat ganas ni Dadim magtrab-trabaho. Of course, Mommy. Very good KJ school. Amok mo't na jay anak. Nagangaton sa mo ti grades mo. Manaken ni Daddy, Mommy. Ha? Apay? Ni Dadim la tinagmanaam? Siyempre, pati ka ni Mami Of course, Mommy. Both of you. No, sige Rod, isaganatan ti kanan tayo. Sigurado ang mabisina ni Dadim. Nakainanamot siguron. Ni Tatang mo ti umawawag. Isang batak. Hello, Tatang. Hello, anak ko. Kumusta kayon? Apay ngay mawag kayo. Ada ka din napasamak ka ni Nanang? Awan, anak ko. Ipakaamukla ko nga agluwas kami ang mapanditayan niyaw. O may kami man mo't umiliw ka da kayaw, anak. Ay kat nagsaya aton ngay Tatang. Nasaya at man ta na panunot yu ti agbakasyon di ti ayan mi. Kaano kayo ngay nga umay? Intun bigat, anak ko. Ay, magagaran ni Nanang mo ang mapandita. Hindi pala na minsan nga daw may bagbagan na nga awagan ka. Apay nga min ay anas kan nga umawag kayo pay. Nagbiyahe kayo kumalatan Tatang.
ipakadam ni paimot anak. Kababain mo't iti asawam. Masapul nga ipakadam paimot akin kuana. Ala ni tatang, saan kayo mo ta sa bali kada kami? Kay kayat tupay ni Chris, nagpasyar kayo ditoy. Alang nga raw, umay kami inton bigat anak ko, Pakibagamlaan ken ni Chris. Wan tatang, urayan may ti isasangpot yo. Imawag gayam itay ni tatang, Chris. Apay ka no? Ipakadak kanukan ka nga umay dagbakasyon ditoy. Takailiw da kanon ti anak ta. Kato may dalayang Apay ayan, as kang ipakada dapay. Amumot ni tatangan. Mabain kanukan ka. Iso ngay mawag ngay muna tap na may bagak kanukan ka. Sige, paumayom ida ditoy, tap na makaaliwak sa idamit. Nangruna ni nanang. Wen, imbagakon. Inton bigat da ka nga umay. Sigurado maragsakan damot no maamuan daan na promote ka iti trabahom. Kat sika ti boss itan. Medyo pressured lang, bakit? Angam kabailak. Itapay ang nagunod kung ti tartari gagayak. Wanmat, si kapay. Kabailam day ta. Nagragsak nga ron ti anak tay di imbagakken ko ana. Ag-celebrate tayong to, Ella. Apag iso, adan to dananang kandatang mo. Naragragsak to ti selebrasyon. Na-promote ti asawak iti kumpanya a pagpapaayan na manang Emmy. Nagagat ngamin ti asawak no maipapan iti trabaho. Iso napili nga agmalin ang manager iti kumpanyada. Iso na laeng tanakarkaron nga ad-ado ti panawon na iti ayan ti trabaho na. Jack ilibak manang, rimang ay ti biagmi idingim mato ti posisyon ti asawak. Tamalaksid anangat nga to ti sweldo na, adu pa'y dagiti incentives a maalala na. Ngem adda babalawag kan kwa na manang. Di na ibagbaga numano a talaga ti sweldo na. Ikanaklatan iti igatang ko kadagiti kasapulan dito'y balay, kan para iti savings me. Kan malaksid iti dayta, di na kami pa'y iyam amo iti anak na, kadagiti empleyado iti opisina na. Nay, inahin mo dahil iti savings tayo, Ella. Kaya nato iti igatang mo kadagiti masapsapol dito balay. Siyaktong di makamong agbayad kadagiti city services tayo. Sige, tani. Awanon ti abasto tayo. Masapul at talaga ti mapanan iji tiyandaan, kan iji grocery. Talagang awanan Tanagado tayo umot ngamin dito'y balay. Ngamin, at damanin dito'y balay ng agbakbakasyon datatang mo. Kaano dayang agawid? Ha? Apay, Chris? Ada ka di problema iti panagbakasyon manen dito'y dagiti dadakkel ko? Kasano, kat masansan mo tan nga may dagbakasyon dito'y. Sapay bakasyon grande mo tan ti aramiden da. Kaslawan mo tan ti panggap da nga agawid. Ha? Di makil ti budget tayo, tananayunan tayo diti balay. Di sikat ti mangibagang agawid dan no kabailam. Manumatlaangan nga iti kananda iti inaldaw. Kat adumot ti maitultulong da kadagiti trabaho dito'y balay. Saan da dagiti klase ti tao nga agpabpabisita? Aguray ka man. Apay nga asyak ti bilinam amang ibaga kadakwada. Sika kaya't maarumwara ka na alas ti ugalit, kasjay? Saan ka di?
Apay kasta ka mo ten. Apay kasta mo ten ti ugalim. Bimak ng kalaang. Nagbaliw ka mo. Uston! Adakan ka no kasano ang mapaawid mo dagiti dadakkel mo. Diyak kaya tagpakan iti sangaili iti tong palbiag ko. Apay nga takas di matan ti ugali ni Chris. Nagalas matan. Naparaburan lang iti napintas agasat. Nagbaliw matan ti ugali na. Nagsayaat mat no kasangsango na datatang kananang. Ngaminto nakatalikod sa balin ti dyan na. Siyak matan ti apaan na. Siya kun ti pagbalatakan ti amin. Kanayon pa yan napudot ti ulo na. Sala na saya at ti jarna no kasangsango na ti anak mi. Nagtilaing nga agpamarang. Diyos ko, makamukan iti asawak. Sapay ko ma, tasaan alamutan ti kinarangay ti biyag anan na namon na ita. Amok ano si katinaggunay. Apag kanito laeng. Mabalin ang mapukaw amin dagita parabor nga dakan kwa na. Makamukan kan kwa na, Diyos ko. Ikam kuma iti tsansa na nga agpalpaliw. Anak ko, nakailiw kami mo tayo. Kan medyo nabayag na tinauda pa nagbakasyon mi diti balayaw. So nga imbagak kan ni nanang mo nga agawid kami. Ay, wan anak ko, kababainan kandila kay mo. Amangan no ibaga nakit di agungundawayan may tikinasingput na. Nanang? Wan na agpaiso anak. Awan makunami kanila kay mo, ta nakasingsingpet kan managparabor. Nagasat ka iti asawa, Mela. Ay, uwan nga rog tatang. Ang talaga ka di akayat yun ti agawid? Wan anak ko. Baliwan minto manen ati umay. Baka mabalin nga awagam laangan ni Chris, ta ibagam nga agawid kami. Di min mauray ti panagawid na, ta mga numarabyan kami ang makasangput ijay balay. Wan nga agpaiso anak, saan kami matan ang nakapakada idirabi ta nasapan samot ang naturog. Wan tatang, nabanog namin. Adoonay kanuti inaramid da iji opisina da. Ang sana bale, basta ibagak tulatan ang nagawid kayon. Ang mga nubisi, kat di naman sa parasong batan ti telepono na. Alang nga rod anak ko, taagrubwat kami. Ibagam tumutan iti apo ko may. Wan tatang, aganad kayo iti panagbiyahe yo Umawag kayo, apaman ang makasangpot kayo iji balay. Nagawid dan da lola kan lolom anak ko. Baliwan dan to kanulaangan ti umay man na nagbakasyon. Ay, apay ngay, mami. Anak, adumot tinapanawan da iji balay. Narigat mo't ano kanayon nga awan tao ijay. Sapay imbilin dalaang iti karuba iji balay tayo. Okay, mami. Ni daddy ngay. Ay, madamdamapay ni dadim. Apay, ada ibagam kan kwa. Miss kun ni daddy. Sana bale, Sunday no bigat. Apaman amalpas tayo nga ag-church,
Ibagak nga ipasyarda ka ni daddy mi Mall. Kat ipagatang bunto dagiti kayat mo apagatang. Yay! Excited ako, Mami! Sika talaga. Siyempre, kanayon abisi ita ni daddy. Gapota ison ti manager iti kumpanyada. Adon ti responsibilidad na anas kan asangwan na. Ngem, masapul nga dalata time na tapno ipasyar na ka. Wuna, Mami! Sige nga Rod, umay kan, taagmerienda ka pa anak ko. Naladaw ka mo't nakaawid ita. At the business meeting ko itay. Nag-dinner kami matan. Ayan ni Mitch. Nakaturugan. Adagayang bilin na. Ipasyar mo to kano inton bigat. Uwan mata. Busy ak ngamin kadagiti naglabas ng aldaw. Isadyak pa ikit din nasa asikaso ta anak ta. Wan gayam. Nagawi doon dananang kantatang. Saan daan nakapakada kan kay dirabii. Tadida ka kayat asingaan. Naturog kamot ngamin adagos. Nasayat mo it. Siguro awan mo tanti makunada. Tay tinaudi pa nagbakasyon da ditoy. Nagbayag da. Agyaman da kano iti kinasingpet mo kadakwada. Rumbang lang ha. Basta saan na ka na yun. Saan ka pitpitutin ti kwarta gas-gasto sa kitinal daw. Oh, amangan mo't no kumpurmi man laditan din pabalon mo kadakwada. Awan to man nagyan jerefen. Di ka agdanag. Awan impabalon ko kadakwada. Amok ngamin nga agungat ka manen. Rumbang lang ha. Pinakan mo lang arod idan iti nagbayag pa nagstay da dito balay. Pabalunan pa ilay da. Kanuan gayam. I-check ko to mo di ATM ta. Kaya't ko lang maamuan numanong tilinaon na. Ama ano kinisayam kit di mo it. Nagbaliw namin pinsan ti ugali ti asawak manang Emmy. Apaman a medyo immalwan ti kasasaad mi iti biyag. Tinasakit, saan nga ammo dagiti dadakkel ko, asungani ti ipakpakita na no kasango na ida, ken no nakatalikod da. Siyak ti kakaasi nga agab-absorb iti amin manang. Kayat ko kumamot nga iparaman kadagiti dadakkel ko tinamay, akas iti mapaspasarak. Ngamjak pulos maaramid, gaputajak kayat nga iso ti pagapaan mi nga agasawa. Nagbalin naimot ni Chris, manang Emmy. Kayat na pa'y amakita dagiti makmakan nga ag-expire, ngam ti ipadawat na. No dadduma, agbasbasolak pa yan manang, gaputa itaktakaw ko nga ipadawat dagiti makmakan, wenno dadduma agamit, ngem ti maperdi, wenno maipaspasuli laeng. Galante ni Chris iti sabali a tao, ngem no iti pamilyak, naimot. No dadduma, jakmat mababalaw ti asawak, tasaan nabigket ti relasyon da nga agpapamilya. Saan akas kada kami nga uray addaan kamin iti pamilya, naasideg kami latta iti tunggal maysa. Hello, Tatang. Kumusta kayon ngay? Nasaya at mo't anak ko. Kumusta ngay mo't dagiti agamam? Okay damo, Tatang. Ayun gayam, naimbag tayo mawag ka, Ela. At tagamin ipakpakaasin ni Antim amaringkan ka. Ha?
Anya day jay tatang? Maupira ngamin ni Uncle mo kat kurang ti kwartada. No mabalin ka na bumulot na kumapailaan ka ta kayaw. Ta bayadan damot lang itong panag-aapay. Ala, kaasimot nga rod ni Uncle tatang. O, sige, ibagak day ta ka ni Chris. Di kay agdanag. Aramidag amin akabaulak at tumulong kada anti. Ay, agyaman nakanak ka. Alat ay bagak ni Antay, tapno may pa-schedule dan ti operasyon ni Uncle mo. Uwan tatang, awagan kayong tumanan. Anya nga ti aramidak. Sigurado nga adun tumanan ti sao ni Chris. No ibagak ti may papan iti bulbuludon ni Auntie Akwarta para iti operasyon ni Uncle. Jakmat mabalin abaybayan ida. Kasla may kadwan nga inak ni Auntie Maring. Gapu iti panang tagtagibi na kanyak iti ubingak. Sapay ti amuda kat naparabor ni Chris. Di dala mo akakaasi akamang kalkalub iti dakas nga aramid na. Ti amuda, naragsak ti pamilyami. Di dala mo apuro pamarang ti pakpakita ti asawa kadakwada. Makamuditan. Basta garamid iti pamuspusan. Diyak mabalin abaybayan daan ti. Anya ti kunam? Bumulbulod daan ti amaring iti kwarta? Uwan ko ma, Chris. Maopera kami ni Uncle. Kat kurang kano ti kwartada. Ni, apay nga asyak. Awan ka din ti sabali ang mabalinda bumuludan? Sika ngamin ti kasitgan ang mabalinda bumuludan. Kan amudamot ngamin nga da ka ba ulam? Apay, nalakaya ti basta agi pa utang latan. Saan mo ta sabali at tao da, Auntie? Kasla may kadwa nga inak ni Auntie Maring. Kan bayadan damot laeng, apaman ang makaapit da. Day takot ti jak magustuhan ken kaela. No partidom, kasla kalasin abak nang. Apay, adaya trabaho. Siyak ti mang pakpakan ken ka, saan ka di? Rumbang laeng apakanunak, gaputa asawa nak. Ni, Anya ti pagkit-kita am kanyak. Babaunan di ti balay. Nagsakit mo ti pa nagsasaom, Chris. Naipayan ka lang itinapintas agasat. Nalipata mo no sa dino tinaggapwam. Saan nakanapidot laeng no sa dino dita? Naggapuak mo't iti disente a pamilya. Adda trabahok idi. Ngaman niya tinaramid mo. Pinagsardang naksan ka di. Tapno adala ang mga sikaso kan agserbi kada kayo iti anak ta. Asawa na, Chris. Sa anak ababaunan iti day ti abalay. Tanangam kumamot ti panagsasaom. kadula amin nga bagbagam. Sikat agi remedyo no kayat mo idatulungan. Tano siyak, awan ti may pautang ko. Talaga natangken ti puso ni Chris. Awan apulos asin na iti tao ngagkasapulan. Kaasimot daan ti Maring. Siya kun ti mangtad iti bulbuludan da. Adamot urnong ko uray kaskasano. Diyak laangan ibagbaga kadakwada. Asan ang nagtaod ka ni Chris ti itad ko ka ni Auntie. Diyak kayat ama perdi tinapintas nga imahe na iti pamilyak. Tauray anya pa'y ti mapaspasamak. Asawak lata ni Chris. Diyak kayat nga umadayo ti riknada kan kuana. Ay ayatag ti asawak. Iso kayat ko nga ilintag dagiti madi nga aramid na.
Nay, adda ka mo't anak ko. Imayak tatang. Tapno siya kon amis mo timangtad itigatad abulbuludo ni Auntie Maring. Ay na, agyaman na kaila. Talaga ada kayo tinamnamaan ni Ante makatulong kadakwada. Wen tatang. Amoy mo't atalaga na si dagtirik na kada Auntie Maring. Gaputa kaslamay kadwa nga inakon. Baglaangin ata nagsingpot ka nagsaya at di asawam. Talaga ama nagtulong ni Chris, anak ko. Ha? Uwan tatang. Isopay nga rin tinang ibaga nga umay ko itulod to'y kwarta. Tapno adadagos mausar da Auntie Maring. Ay na, naggasat ka talaga kan ni Chris, Ella. Saan ka nagkamali anak asawa kan kuha na anak ko? Sapay la kumata agtultuloy ti parabor ti Diyos kada kayo iti asawam. Tano man nagtulong ti tao at adupe a parabor ti sumangbay kan kuha na. Daita ti tandaanam, Ella. Siya kon tinagremedyo iti kwarta nga inted ko iti panginaek manang Emmy. Naimbaglaangan taadadag iti gundaway ang makaiduli nakmet kadagiti it-ited ni Chris nga asawak. Nabaligi tinagbalin nga operasyon ti pangamaek. Kat kastaunay a panagyaman da iti naitulong mi kadakwada. Nagtalinaed nga rod iti pamati da at ti asawak tinagtaudan ti kwarta nga inaramat da. Jak ilibak manang, adda dagiti gundaway akayat kon nga ibaga kadagiti dadakkel ko ti madi nga ugali ti asawak. Ngem jak pulos maaramid, gaputamang namnamaak nga agbalbaliw tumetlaeng ni Chris. Kanayon ko nga ikararag iti Diyos, asapay kuma, taagbalbaliw ti asawak. Tapno saan nga ibabawi ti namarswa dagiti parabor nga impaay na kenkwana. Amok nga awan imposible no dawatam ti kaasi ti namarswa, manang Emmy. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Ella. Pagayam nga Ella, nagrigat ti sasaadam pagayam ko. Kasla kala napating nga antidwa nga agtupto pa abato. Ti asawam, ken dagiti dadakkel mo. Ngem bilibak iti kinatibker mo pagayam ko. Tauray agkakasakit asao ti ipalpalakam ken ka ti asawam, agtaltali na idlat ta tinalabes a panagayat mo ken kuana. Ken kabaelam akaluban dagiti aramid na asaan anasayaat kadagiti dadakkel ken partidos mo. Dayawen ka iti dayta kababalin mo. Ikarkararag ko asapay kuma taagbaliwan ti asawam, tapno agbalinen anaan nayas ken naragsak ti binukelyo a pamilya. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibya. Intun mapunas dito'y lagi. Tagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tu
iti dana tibiyag. Dagiti naganak ko, ada Romeo kan Erma Balikaw. Ading ko, ada Gerald, Riza kan Roslyn. Kan amin at taga Binarsang Reyna Mercedes from Rochelle Balikaw. Happy Kalinga Day, iti ili mi akalinga kan Happy Valentine's Day. Kanilakay ko, Reggie Gaibon from Riza Lungod Ngasaw, Titabuk City, Kalinga. Kadagiti kaarubak, ada July, Bingbing kan Fredang Asuncion. Kastamat ni katuganga Cruz Guaves. Kan kasinsin ko ani Catherine from Zenel Limos Guaves. Sabiano kan Gante family iti San Manuel Pangasinan. Kastamat ni Mama Susana Gante, OFW iti Saudi Arabia. Happy Valentine's from Ronald Smiley. Amin at taga Santa Isabel Sur, Ilagan Isabela from Mary Galupo. Shout out kada Gerardo Baniked, Mary Ann Orpia Paas, Lirma Sibi kan Raymunda Bartolome. Happy Valentine's kadagiti friends ko dito Europe. Isuda Marcial, Julius, Angela, Angelo kan Christopher. Kastamat nila kay Col Leonard ti Agkawili iti San Antonio, Kawayan, Isabela from Mamshi Joanne. Happy Valentine's iti asawak ani Junjun Galam. Kan anak mi ada Jonathan, Jeffrey, Jericho, Joel Renzo from Mama Evelyn Galam iti Kuwait. Happy Valentine's iti pamilyak da Mama Marie, Tata Eduardo, Nanay Anastasia kan Papa Ismael Dakiwag, kastamot ti Tropak ada Girly, Dexter, Harold, Kimberly kan Katrina from Levi Dakiwag. Shout out kan ni Bel Agamata, Chelaija Abad, Paul de la Cruz kan Dali Miguel. Makablaawan, dagiti anak ko ada Lemar, Joshua, kan Joel Bulusan. Kastamot dagiti kakaanakak, ada Carlo, Dan, Elizabeth, Leia May, kan Joan Bulusan from Nap Bulusan. Happy birthday to my son, Mark Jade Mendoza Crabahal from Lavleya, Mendoza. Kan makablaawan ni Mrs. Colerma Wanya iti Hong Kong from Ruel, Wanya. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Verna. Dear Manang Emmy, Verna latan ti iyawag mo kanyak, kat dispensaram no jakon inlanad ti address ko. Nakurapay ti pamilya nagtaudak manang, kat ititawan ko a 14, ulila akon ademang. Nakipagnaedak iti ikit ko akabsat day ditatang. Elementarya laang tinalpas ko, ta saan dakon a pinagtuloy a nagadal, kat nagpaayak kas babaonanda. Ado arigat tinagdalanak manang, agingga idinagteng ko ti edad a 18. Gapo ta jakon maibturan ti trato da kanyak, pimanawak iti balay da ikit ko, kat nakigasang-gasatak iti sabali a lugar. Dito'y nga rod, arugyak, ti agsalaysay. Naimbaglaangan, tanakastra kakas babaw nanditi balay da Madam Betty. Say-saya at ti trabaho, tap nagbayagak dito eh. Nasaysaya at dito yan. Ngam ti agkalkal lautangak. Ay, agyaman nak, Diyos ko, tain turong nak dito eh. Aramidak ti amin, tap na mapasaya at kumatan ti biyag ko. Manumot atawan ang nagsakripisyo ak iti dan na daikit ko. Ngam awan mo't nagmamaayan na. Uray pinag-eskwela dakla ko ma, tap no nalpas ko ti high school. Ngam saan mo't, tap pinagbalindak la babaunan iti balayda. Ngam, agyaman naklata kada ko ada, taada nagnaedak sipod na ulilaak. Ay, ilapas ko kitinday ito daldalusak.
Tapno maaramid ko pa'y dagiti dadduma apang ibabaunan kanyak ni madam. Si kagayab ti baro akatulong da Madam Bitay. Uwan tata, siyak ni Verna. Siyak met ni Tatam Apid raw. Siyak ti hardinero da Madam. Ni bakit kao ti kusinira da. Agyaman tanam amu kayo tata. Nagdapatak la iti dahi ti alugar. Tamakigasang-gasatak. Naimbaglaangan tanaawa tak akatulong da madam. Pag iso nga minapimanaw din may sa ababaunan data nakiasawan. Ang amom balasang kaw, mayat di tao. At dalang is-istrikto ni madam ngam nasingpert. Biyuda ni madam ngam adamay sa nga anak na alalaki. Nga iso ti mangimatmaton kadagiti daduma ang negosyo da. Kasta ka di tata? Basta say saya atom ti trabaho. Awan ti parikaw. Madamag ko lang ang tata. Apay nga kaslawan mo't dito iti anak ni madam. Napan idihasin dada, balasang kaw. Ngam magsublimot ladagos na jay. Kas dyan amin ti aramid na. Mapan nalasok nalan dagiti negosyo da. Ngam magsublim tumot ladagos. Naimbag ngagsapayo, madam. Nakasaganan ti armosaryo. Mabalin yung timangan. Hagyaman ak, Verna. Kumusta mo ti panagnaid mo ditoy? Nasaya at mat, madam. Katagyaman ak, tainaladak akatulong yo. Basta aramidem no anya dagiti nasken at trabahoam. Awan ti problema. Wan, madam. Awan gayam, sumangpet ti anak ko ita, ni Brian. Nagapoy ti biyahe. Kaya't ko adalusam na imbag ti silid na. Kaat sika ti duto ka magserbikan kwa na. Amin nakasapulan na diti balay, sika ti mga sikaso. Pati kawas na, sika ti mangilaba. Diyak kayat ang mailaok iti sabali dagiti arwatan ti anak ko. Naawatam? Uwan, madam. Matungpal. Sige, nunalpas ka na namigat. Rugyamun adalusan ti silid ni Brian. Tanyaman nga oras, sumangpeten ti anak ko. Wow! Nagpintason ti silid ni Sir Brian. Nakadaldalimanag. Kasla silid ti babae. Nakadaldalos mo't ngam kayat pa'y laapadalusan ni madam. Sabali at talaga dagiti babaknang. Nagpipintas dagiti gamit da. Wow! Ay, nagluk ng tikutsyon na. Nagtakkel pa'y ti TV na. Kasla sini. Nagpipintas dagiti paintings na. Anya nga tati kahit asawan dagiti a paintings. Diyak mo't maawatan. Ay na, Verna. Ignorante ka talaga. Ay, kaano nga't amad da anak mo titikas ti asilid? Nagarap pa apak manan. Awan dakas na. Librin samot ti agarapaap. Kanya nga tati aramidak ditoy. Tapno madlaw ni Sir Brian ana urnos ti silid na. Amukon. Baliwak ti lugar dagiti dadduma agamit na.
Ngam no di nang to magustuhan, di isublik. Nalakalaang mo't. Rugyakit din. Ang mga no sumangputan ni Sir Brian. Iti panagpaay ko ababaonan iti balay da Madam Betty manang Emmy. Napanagnagak ti imbaga ni Tata Pedro, anasingpat ti amok. Ngam istrikto nang runa no maipapan iti trabaho, ken no maipapan iti anak na. Pudno asyak ti dinutukan ni Madam a personal a mga sikaso ken ni Sir Brian. Ngam awan a pulos pamalpalat-patak no anya ti langana. No nasingpet, wano nauyong. May salaang tinadlaw ko. Nalaos ti panangipatag ni Madam Betty ken ni Sir Brian, gapo tamay sa daytoy nga anak na. Naimbag ta si magput ka, iho. Wan, mama. Kumusta ti hasyenda, iho? Okay mat, mama. Awan ti problema. Mapagtalgan dagiti trabahador tayo, ijay. Nawan tanasingput kamot ka nakwada. Kasapulan, mama. Tapno say-saya atin damot ti trabaho da, ken isakit da ti asyenda. Mabit lang, iho. Taya bak ti katulong ang mga sikasukan ka. Verna! Verna! Umay ka man ditoy. Umayan, Madam. Iho, iso ni Verna. Baro ababaunan diti balay. Iso ti dinutukak a personal a mga sikaso iti amin a kasapulam. Naimbag nga aldaw yo, Sir Brian. Kastamat ken ka, Verna. Mama, sige. Mapanak pa iti silid ko. Sige, iho. Aginanak ka pa'y. Apag isunto ang makaluto ni Petra iti pangaldawan. Mangantayon toon. Ala, Verna, ipanmunti gamit ni Brian iti silid na. Uwan, Madam. Kaslada na baliwan dito silid ko, Ha? Ala, pasensya kayon, sir. Siyak ti makagapo iti dayta. Binilinak namin ni Madam ngagdalos ditoy. Ngam nakita ka nakadaldalos met. Gapo tadyak kayat ako na ni Madam asa anak a nagtungpal iti bilin na. Binaliwak ti lugar dagiti daddo maagamit yo. Ngam no di yo magustuhan isublik matlaang, sir. No. It's okay. Mayat tinaramid mo. For a change. Ha? Ay, kunak no di yo magustuhan, sir. Pagkit din na saan. Nalaing kagayam nga gurnos, ha. Mayat ti panang ipwestom kadagiti gamit ko diti kwarto. Agyaman nak, sir. Ala, aginana kayon, sir. Katno da masapul yo, ayabandak laang. Adak lang iti kusina. Tulungak ni Nana Petra amang isagana iti makan. Sige lang, Verna. Panawan kayo pa'y, Sir Brian. Verna, adan ni Sir Brian.
Sigurado nagkita kayo na niya. Anya nga iti makunam kan kuana. Impagarup ko no suplado, tata. Ngam saan matgayam. Nasingpot gayam. Kan mababainak pa no kas di akasarsarita nak. Talaga kas jay ni Sir Brian. Nasingpot ka dagiti trabahador da. Iso nga ro da kay kayat da no kas di amapan iti asyenda. Sapay siyak ti dinutukan ni madam ang mga sikaso kadagiti masapsapol na. Nainbaglaangan tasaan suplado akas kadagiti daddo mga amo. Nasingpot ni Sir Brian. Ang ni Madam ti Annadam. Nang runa no may papaniti panagasikaso kan ni Sir. Kakaisuna ngamin nga anak ni Sir. Iso analaos ti panangipatagkan kuana ni Madam. Siguro, napintas kan bak ng mutinobya ni Sir Brian anya, tata. Ada nobya na iday. Nalas to ugali na. Bak nang ngamen. Iso na ba ti pagkitkitaan na kada kami at trabador. Agsupadi da iti ugali kan ni Sir. Iso asaan da nagbayag. Nagsinadamot lang. Kay taging gaita. Awan pa'y nobya ni Sir. Kas di gayam, tata. Sayang, sapay nagtaer ni Sir, kanasimpot pa'y. Sigurado nga do tag gusto kan kuana. Ay, lakit di balasang ka. Ay, nay, panawan ka pa'y dito'y sibugak dagiti mulay ti dadya abanda. Panawan ka pa'y, Berna. Verna, agpalis ka tada papananta. Ha? Sa dino, sir? Ang mga nubirukan nak ni madam? Saan? Sakti makam mo. Ibilin ko lang ka ni Nana Petra, nga ada na pananta. Tay sunton ti mga ibag ka ni mama, no kas pangarigan berukan na ka. Mabit lang nga rod, sir, tagpalasa. Sige, orayin ka lang ang ijikotse, Di ka agbaybay, agwain? Wan, sir, mabiitak lang. Nasingpat nga amo ni Sir Brian manang Emmy. Gaputa siya tinadutukan a personal para asikaso kan kuana, siyak nga rod ti kanayon na akakuyog, tunggal masapol na ti kadwa iti sadino man a papanan na. Naragsak a kasarsarita ni Sir Brian. Nasingpat, kasla saan nga anak ti baknang. Gapo iti masansan na panagkuykuyog mi, tunggal agpakadwa kanyak ni Sir. Nagbalin kami nga rod anasinged iti tunggal maysa. Agingga anadanon ti may kasangapulo ket upat nga aldaw, ti bulan ti Pebrero manang, tawen 2009. Aldaw ita dagiti puso, Verna. Tunggal kasto yung aldaw, kanayon nga dakit iti a lugar. Nagpintas nga rod ti view dito'y, Sir Brian. Makaayayo. Nagpintas talaga. Malaksid iti aldaw dagiti puso. Dito iti kanayon a papanak, no kayat ko tagmay maysa. Ha? Agmay maysa ko nam, sir? Wen, Verna. At dadagiti gundaway akayat kumuti sa baling ambihans. Sana puro itayan ti negosyo. Amom, manipod iti kanayin tan ni agkadkadwa. Kasla nagbaliw ti riknak.
Kaya rigak ni nakamamoy ti may sa tao, amabalin ko apangitalkan ultimo kadagiti palimod ko. Ha? Ket, sapay la ko ma, tamaawatan nak. No dadagiti palimod nga italik ko kun ka, Verna. Saan nga ta nakababain, sir? Ngamin, babaunan daklaang. Kan, aamangan na agungot ni madam, no maamon na nasingagtan adwa. Saan, Verna? Siyak ti makam mo. Sir Brian? Verna, mamati ka nga ta. No ibagak asabalin ti marikriknak para kan ka. Sir? Pudno ti bagbagak, Verna. Ha? Sir? Tiimak? Agayatak kan. Nabayag at iningiting ko tiriknak. Nga may sa ti ipukpukaw ti pusok. Ay ayatan ka. Sir, amahan no pagarupam laang nga ayat ti marikriknam, ngam saan gayam. Amangan no na ayo ka laang kanyak, gapo iti kanayon apa nagkuykuyog ta. Kan gapo iti panangas asikasok kan ka. Sa anak ama ikari iti ibagbagam apa nagayat, sir. Bak nang kayo. Nakurapay ti nagtaudak a pamilya. Edukado ka. Siyak, sa anak-anak kaadal. Ulilak pa'y ademang. Verna, saan amarukod tinapod nung ayat? Babaen ka dagitang isaw-sawang mo ita. Basta ti amok, ti marikriknak. Ay ayatan ka, unay-unay. Hoy, babae. Ti ko nam siguro. Jak madmadlaw ti kinasingad mo iti anak ko niya. Madam? Ambisyosa ka. No pagarupam akayat ka para iti anak ko. Nagbidot ka. Saan ka akayat? Ta saan da ka aka-level? Di ka ka di mabain? Babaunan ka laang. Amom ni Brian. Madam? Nukunam naka-jackpot ka iti anak ko. Nagkamali ka. Sana kaskan ka babaunan ti kayat ko para iti anak ko. Di ka la nagbainan, mamirmiraot. Gaputan na saya at ipakpakita ti anak ko kan ka. Ti kunam, magustuhan na ka. Hoy, saan ka akayat? Ilugar mo ti bagim dito'y balay. Manipon ita. Saanan asika ti agasikaso ka ni Brian. Adaywam ti anak ko. No kayat mo anasayat ka, danga. Nasakit na iti insawang kanyak ni Madam Betty. Nasakita na iti husto. Iso na sa isaya at laangan na pumanawak dito'y. Saan ako nagpakada ka ni Brian? Diyak kaya't akagura ni Madam ni Brian gapu kanyak. Sorry, Brian. Ay ayatan ka mat. Ngamamo ka sa anak ka maikarikan ka. Nasakit para kanyak na ito nga aramidak. Nga masapul nga isakripisyo ti panagayat ko kan ka. Amo ka kagura na kiti da ito nga aramidak. Ngamamo ka. Dumtang tumat lang ti aldaw. Ama awatam no apay ana aramid ko da ito eh. Ay ayatan ka, Brian. Unay-unay. Isu nga agsakripisyo para kan ka.
Aldaw dagiti puso, idi damo ang nakagtengak iti dayta a lugar. Itataddak ditoy. Aldaw manan dagiti puso. Talaga nagpintas iti dayta a lugar. Mabang-aran tirik na no daka ditoy. Agyaman ak iti Diyos. Uray makuna abakit akon iti edad ko. Na ikagumaakmat laang nga intuloy ti agadal iti high school. Babaan iti panag-working student ko. Pudno anarigat a paggidanon ti trabaho kan panagadal. Ngam amok akabaalak ti amin. Kasla ak agtatapaw iti angin. Itatain inot a matuntunoy kun dagiti arapaap ko. Kumusta nga tamot ta ni Brian? Isu ti makagapo. No apay ang nakagtengak iti dayto a lugar. Kastoy mat lang aldaw idiing kuyog nak ditoy. May kasanga pulo ket upat nga aldaw iti bulan ti Pebrero. Ket pudno ti kunana. Ano kayat mo ti agmaymaysa? Umay ka iti dayto a lugar. Tama ka ay ayo ti buya ti aglawlaw. Maipalagiplaket nga rod kanyak. Idi kanayon kami nga umay iti dayto a lugar. Dito'y nga impudno ti panagayat na kanyak. Iti kasto'y matlaang apetya. Aldaw Verna, si kakadingag pa iso? Brian? Si kangag pa iso? Kumusta kan? Apay akilaat ka pimanaw idi, asaan ang nagpakpakada. Amom ka di akas taunay ti danag kukun ka. Amangan ko nak noon yan tinapasamak ka. Nang runakat amok nga awan ti papanam. Brian? Amom ka da kanayonak nga umay dito a lugar. Urean niya nga aldaw. Nang runa pa yan no kastoy nga aldaw dagiti puso. Mangnamnamaak nga iti maisa nga aldaw. Makita kamot lang ditoy. Amo kasyak ti makagapo no apay apimanaw ka iti balay. Nalabit at amom. Gungundawayak ti kinasingad ta iti tunggal maysa. Saan? Saan, Brian? Amok anapudno ka kadagit imbagam kanyak. Mariknak dayta. Ngam amok itibag ika sa anak a maikarikan ka. Ngam masiguradok. Iti kinabayag ti panawan asaan ta nagkita. Napunasan ti panagayat mo kanyak. Mga no dapay ket din pamilyam. Ket no kastaman bilang. Naragsakak parakan ka. Nagbidot ka, Verna. Iti ipapanaw mo. Inkuyog mo ti pusok. Tadyakon nagayat iti sabali. Ket inkarik iti bagik asikalaeng taayatek. Agpaiso. Ay ayatan nakpailaang, Brian. Saan ang nagbaliw a pulusterik nakparakan ka, Verna? Pulos. Ngam, kasanon no ibagakan ka. Nga dan sa bali nga ay ayatek. Anya? Nukasta nga ron. Awanan tinamnama ti panagayat ko kun ka. I'm sorry, Verna. I'm sorry no aging kaitakit nang namnamak. Adumtang ti aldaw ang mapatgan ti arapaap ko. Adatamot lang aging kay ti Udi. I'm sorry. Brian. Nalaos ti ragsak ko ta nakita kay ti dayto a lugar. Kalpasan ti naunday a panawen. Iti kastoy pa'y apetsa. Aldaw dagiti puso.
Ngam aklunek palalo aliday itatinang balkot iti barukong ko. Gapo ta maudi gaya munday ti agundaway. Makitak ti babae nga inayat ko iti napudno. Kintaw ko iti Diyos. Mataginayon ko mati kinaragsak mo. Iti sidong ti barong ayat mo. Sige, Verna. Agpakada akon. Brian, di mo ka din ilaban ti kunam apanagayat mo kanyak. Anya ti kayat mo asawan, Verna. Kunam nga ayayatan nak. Kunam anaragsak ka. Gaputa kalpasan tinaunday apanawan. Nagkita tamanan. Ngam, apaya pumanaw kan. Verna. Naglakamot tan ti panangisukom. Iti kunam analao sa panagayat mo kanyak. No di mo man la ilaban ti marikrik nam. Idinto ta sinubok kalaang. Kayat mo sawan. Nalawag tinangag mo. Sinubok kalaang. Verna, diya ako naman nugot mapukaw ka. No di ka man nailaban ka ni Mama ididamo. Day takot gaputa kalat kalatan na pimanaw. Ngamita, diya ako nitulok ka maulit day jay. No masapul at alikodak tinarang paya pa nagbiag ko. Gapo iti estado may iti biag. Aramidak. Basta agtalinaad ka iti denak. Ay ayatan ka unay-unay, Verna. I love you. Naragsak nga daw dagiti puso. Kastamot kan ka. Happy Valentine's. Ay ayatan ka mo't Brian. Unay. Agal lalangit ti kinaragsak ko iti daydi agundaway manang Emmy. Panagriknak kat da kami laeng ka ni Brian ti tao dito'y lubong kadagidi akan ito. Agasamat ngamin, kalpasan tinaunday apanawan, adi kam nagkita ka ni Brian, nagtalinaad gayam ti panagayat mi iti tunggal maysa. Kat para kanyak manang, ti panangisawang na anakasagana amang talikod iti naalwan a panagbiag na, kat aglablabosan a pamanagnak, at talaga anapudno ti panagayat na para kanyak. Iti daydi matlaakan ito manang, ingkuyog nak iti balayda, kat nagkita kami manan kani Madam Betty. Nadlaw ko ang nagbaliwan ti trato kanyak ni Madam, iti panagkita mi manan. Saanan ang nagubsang akas iti sigod. Kinuna ni Brian nga agkalaysa kamin, ngam siyak tinagkadkad. Kat kinid daw ko kankwana, apalubusan nak, takayat ko nga ituloy ti agkolehyo, kalpasan ti panagturpos ko iti high school. Itamanang engaged kamin ka ni Brian, kat napagnumwan mi, nga apaman nga agturpusak iti kursok, agkalaysa kamin. Daytoy ti pakasaritaak manang. To'y pagayam mo, Verna. Verna pagayam ko,
Kaya rigan na a fairy tale story to'y padas mo ken ni ayat. Ngam kastay ko nada nga ruden, no ti dua tao ket na itani apara iti tunggal maysa, uray anya ti mapaspasamak, isudan tulat ta ti agkagasat. Kasta tinapasamak kada kayo ka ni Brian, ket maragsakan ak unay, ta itilaksid ti kasasaad, ken nagbalin apadas mo iti biyag, ikagkagumaamlat ta apasayaaten ti biyag mo. Sapay la kuma ta agtalinaed ti kinaragsakyo, ken tibuklan nyo a pamilya. Ket itapay laeng pagayam ko, kablaawan kayon itinaragsak a panaglantip dagiti puso yo. Alakastan, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubo liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugu iti danal tibiyag.